I can't believe it. No, I don't want to leave here. I want to stay here forever. Quanto sono bello queste pesce! America non ci sono! Fala America! Grazie professore che mi portate a questo posto bello! Non discordo mai! Ma non ci crede che ci tratta veramente che si metta più scatto! Ecco queste qua! E' no, perché a papà non lo trovo! We get the fish and we bring it in the restaurant! And then we eat! Più fresco di questo, non si trova! America mangiamo tutte cose fragile! Ah, a giochiamo a Roma! Monti, vieni qua! Non c'è più crisi! Vieni qua! Grazie professore! Vieni qua in the water! I hope you can see them! They're very big! And these are the fish that I'm eating today! In America we don't eat fish like this! We don't eat the frozen ones that taste like shit! These are the best ones you can possibly eat! More fresh than this! Only thing is, Grandma wouldn't eat this stuff! Look! Look at the fish! Look! See the big fish swimming? That's a sturgeon! That's where we make the eggs! Where I eat the sushi! Look at the other fish that's coming toward us! Look! Look! You're never gonna see anything like that! God bless Italy! Ciao America! Professore, thank you! Mi hai fatto vedere tutte queste cose buone! And I thank you very much! Con tutto il cuore! Thank you! Let's go!